Паян тӗнче литературинче палӑрнӑ сӑвӑҫӑмӑр, чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑранпа 17 ҫул ҫитрӗ. Сӑмах ӑстине асӑнса наци библиотекинче ентешӗмӗрӗн тӗрлӗ ҫӗршывра тухнӑ кӗнекисен куравӗ уҫӑлчӗ. Геннадий Айхи кӗнекисем хальччен 52 чӗлхепе кун ҫути курнӑ. Ытларах чикӗ леш енче тӗрлӗ ҫӗршывра тухнӑ тесен те йӑнӑш мар. Чӑваш Енре 15-ри Геннадий Лисинӑн пирвайхи сӑввисем «Ялав» журналта 1958 ҫулта аттесен ячӗпе уйрӑм кӗнекен пичетленнӗ. Унтан Францире «Отмеченная зима» кун ҫути курнине пӗлетпӗр. Мускавра вара 1991 ҫулта ҫеҫ «Здесь» сӑвӑ пуххи тухнӑ. Поэзире хӑйӗн сассине шыракан ҫамрӑк чӗлхине туптаса пынӑҫем йӑхӗнчи ваттӑн хушма ятне литературӑри псевдонимӗ туса хунӑ. А. Или можно? А. Или можно. Спокойствие два слова. А. Айги вӑл пирӗн чи юратнӑ вулакан пулнӑ. Хӑй пурӑннӑ чухне те пирӗн пата килсех тӑнӑ. Ҫавӑнпа та пирӗн библиотекӑра унӑн библиотеки, килти библиотеки упранать. Эпир ҫак кӗнекесен пуххине питӗ, унпа питӗ тимлӗн асӑрханса ӗҫлетпӗр. Хамӑр вулакансене паллаштаратпӑр. Ҫак кунсенче кӑна мар, ун асӑннӑ кунсенче ҫулталӑк тӑршшӗпех проектсем те ҫыратпӑр. Айги вӑл пирӗншӗн пирӗн бренд. Геннадий Айхи поэзийӗ чун вӗҫевӗ курав анлӑшӗпе тӗлӗнтерет. Акӑлчан-и, швед-и, нимӗҫ-и, француз-и, Океана кӗнеке пуххипе паллашма килнисем пирӗн тӑрӑхра урӑх ниҫта та ҫук кӑларӑмсене алла илсе вулама, уҫсанах куҫ тӗлне пулнӑ е кӑмӑла кайнӑ йӗркере кулленхи пурнӑҫри йывӑр ыйтӑвӑн хуравне тупма, ӑна ятарласа А саспалли пек хатӗрленӗ вырӑна ҫырма пултараҫҫӗ. Поэтӑн пултарулӑхне хисеплекенсен Тӗнче Айхие вулать фильма пӑхма та май пур. Ҫунсас паратчӗ ялан сӑвӑра, Халь шӑпланать пек вара. Акӑш юлни, асӑмра пытанни, Йӑмӑкӑм, эп сана пуҫ тайни, Санӑн ятна ҫакӑнта асӑнни, Чунӑн шевли пек пулса, Ҫирттӗрччӗ кӑш сӑвӑлла сас парса, Тӑрмӑш сӑртне, Арапуҫ айлӑмне, Турхан чиркӗвне тата уйрӑмах Шаймӑрса масарне, аннен вилтӑприйӗ патне. Асӑну эрнинче уйӑх вӗҫӗчченех поэтӑн пултарулӑхне тӗпчекенсемпе тӗлпулусем иртӗҫ. Унӑн еткерӗ ҫинчен аслӑ классенче вӗренекенсемпе студентсене наци вулавӑшӗнчи ҫак центр ертӳҫи Татьяна Николаева каласа парать. Экспонатсемпе Айхи залӗн аудиогичӗ те паллаштарма пултарать. Интересӗ малтанах студент чухнех эп астӑвап пӗр конференцинче Айкине хӑйне курнине те. Ҫавӑнтанпах пулӗ и ентеш пулнӑ май унӑн пултарулӑхне интересленсех вулатӑп, тӗпчетӗп. Ҫавӑнпа студентсене те пӗлтерес тесе тӑрӑшатӑп. Паянхи кун нумай ҫӗннине хам та пӗлтӗм. Мӗн чуль нумайрах мероприятисенче, мӗн чуль нумайрах кӗнеке вулатӑн, тата нумайрах пӗлме май пур пирӗн. Паян каҫхине 18 сехетре наци библиотекинчи курав пӳлӗмне поэтӑн ҫывӑх ҫыннисемпе унӑн поэзийӗпе кӑсӑкланакансем, айхиҫӗсем пуҫтарӑнӗҫ. Сӑвӑҫӑн еткерӗпе малалла ӗҫлесси ҫинчен калаҫнисӗр пуҫне килес ҫул Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитнине паллӑ тума та халех тӗплӗн хатӗрленме тытӑнмалла. Хальхи ҫамрӑксем ведь уроксенче кӑна мар, квестсене те хутшӑнаҫҫӗ, тӗрлӗ викторинӑсем ирттеретпӗр, диктант та ҫыратпӑр унӑн творчествипеле. Вӗсем ҫак сборниксене алла тытса вулаччӑр тесе, унӑн вӑл шӑрҫаланӑ сӑмахсене астуса юлччӑр тесе. Ну, пӗчӗккӗн ҫак ӗҫ малаллах пырать, тӑрмашатпӑр. Шкул ачисем те, техникумра вӗренекен студентсем те, учительсем те килсех тӑраҫҫӗ. Унӑн тусӗсем те пире питӗ пулӑшаҫҫӗ. Ман шутпа, Айхи ячӗ Чӑвашра малалла та чаплӑн илтӗнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.